Үтөкүнүнүн эфирге сонуннар студияга Виктория Федорова үлелибин. Өрүс ооласа булбутун кенне жонуң оргу берекке салгын олбоктоо суудуналар тахыактара. Күн бүгүн тустаак техника өрөмөн үлетин түмүктен жону тахарга толору белем. Быйыл Леновод сервистерилте сүрбе бие салгын олбоктоо суудунаны үлелетие. Маны серге өрүсэхенне гана муз коюту кустар кемигер биес тайфун жана аттаах анал аэроботтары тахарыага. Салгын олбоктоо суудуналар 202 түөлбө аннынан бар сөтүлүр сираттыгар токтоктара нэхеленени долгутар билет сыната былырыңынан каалла. Барахога без реме как бы ты на вот урдете. Эти тох время тигр, каша время тигр, олигин эти урдете цена урдюр. Да. Блин, сагалы вот также полторы тысячи барыга у руку на гордых. А то рюся гиня уже, если ровно рюся бара туда, на конечно, ты на вот турар. Если муска бардана, холобура лох, невозможно гильдер был лох, на бумагных септер бардахтарна, аэроботтар, тайфундар, тогда юрдюр была цена. Та. А на расходы он рык был, на бесь алта тенгюль расход танар. Эти бензины на рык сидлер был тайфундар. Мусустар бәхес 11 күннерегер республика рүдінен санитарны мерене тұтуғыны контролуыр сыллақ 237 едетерелінне. Бербергі өлеті алдан кәбәйе мәңі қаңалас орта қалыма онына қаңалас орайонларғар онына кейін құрақ қығытылынна. Опсай 14 акта 14 протоколын ғолынна 14 административны жыланы суқ қығыттылар. Өсі 12 жылан омны көрілінне. Манытығынан 334 профилактическай кепсетей ғытылынна. Корона жаңы хаптатар бир көжүстө ахниманан быгынылы болар. Сахасергер вакцина бастыгы препаратын 9-3-6 37 кехилла. Олы хегер бүтэхік суыққаға 6-7-10 кехи болла. Оттон 1-4-3-6 тақса кехи бүгі 2 түхімеғаныла. Ағам саастағы Джон Доробиятын бе оргөтүйге улахан болған тоғырулар. Ол курдық республикаға сүрбекке 3-6 тақса 6-10-нарыттан тақса бүт кехи ковид утары бүгіні ұлбыта білер. Вакцина қатчықтанар беременні жақталларға, онна әмейдерінен ағатар жақталларға. Онна білген инфекционы ерінен әбетер хронической ерілары көппі жоннар әме тұқтуылар. Онның жаңы біраз терапевт методвод тұрарар. Онна күстәк аллергическай ерілақ бұллағына әме беременні методвод тұрарар. Бастығы доза кәнеттен 4-200 қонуққа бейхи қамытын бербергелейбіт, ол күнге уже иммунитет өскүр. Республикадағы онкология диспансерігір химия препаратын ұбатар сахасергер бастығы кейіннәмет кабинет арайдылар. Кабинеті анығы ламинарнай камеранан қачайдылар, туспа вентиляцияны тарттылар. Ол көметінен кейі доробиятығыр бортулақ токсичный вещество стационар, опсай салғыныгар болбаққа, туспа тақсар. Эрде препараттыры отделенияларғы бәйтігір ұбатар бек боллақтарына саңа кейіннәмет анал кабинетка куғаған веществоны обаранылар оборудование туран медперсоналға да, ғырғақтарға да олыс табғаста онна құттала суық. Саңа сергөлелеріннеттен сиестерелер Санкт-Петербурга тиенда. Тахамын, иде тахамын үрдетер куруху астылар. Уже готовый разведенный препарат, уже каждому больному рыгхабартыгар атынык суттанан была концентрация. Тади холабур кини рогуттан, вегаттан концентрация. Та ананар дозата атын болар. Ол барыта биманна туспа готтаммыт, хазбидди киеха эмнера разведи кынаммыт. Уже отделенияга герметичный пакеттарга упакуйдаммыт и джебетти. Бүгін республикадағы нәхленіне жарықтақ болутын сударыстығынны сұлус пататерелебіте 30 сылын белетір жұры тәрәхім болла. Бірабытылыстыва бересідәтілін бастығы сұлбиячыта Кирил Бычков бастың үләхеттерге мақтал сұруқтары сударыстығынны нағарадалары тұттарды. Үйірілі әкірсігі Джон Серге жарықтақ болутын қачиырға күннеті тұрулығар әйге өлетін қамнағын білігіндерділер санатар боллаққа 91 сыл, мұсыстыр 19 күнігер Россия Федерациятығар нәхленіне жарықтақ болутын тұғынан федеральны соқуын ұлылы бұта. Ол кемтен Нала үлеті соқ социальный харысқал системеті үлелен сағалабыта, білген жарықтағы болу сұлус патаны еленеға, бұла сударыстығында институттарығар, үле бері әтшілерге онна, уапсастығында тәрелелерге кейін бері білі ұлар. Білгенге тұрғына қолар бейіға 15 государысына ұслуға нелене берелер. Ол көндің бұрыста әте пособей берер болыққа, ол үлінесі жонны мұстақ кемге, үліне қатшы аңға, тұғырықылғыз курстағы өреттерен, үліне қатшы аңға, білім болдағына
улахан промышленника территорикта соглашение там олоргутта улягдер бывает нехлене бутин жомутун улягдергаде бием улягдербер он на бу фюрнянден улускабар инспектор бутер маргатин бүгүнгү юбилейнэй одотулдагы бранингна эрдилемети. Жакускайга World Skill сүймердив түгүмөктөр сагаланна. Санатанетте касахасирин командада опция тогун көрүнгө күрөхтөр. Кыйлактар отойгар Башкортостанга токсус түгүлүн ыдыллар национальный чемпионатка кыттар ческе тиксиктер. Вюрахтэхин тигер кирер элбэх уларыны олоқы келлерэчинен аныгы көлөнө учуталлар болалар. Маныха кенлери тухайар, түмер соруктақ, сунтарга эдер педагогтар слеттара сылақсын ыдыллар. Салгы улуста корреспондент кепсир. Улуска сыллата уонунан эдер педагогтар келен үлелилер огону иитиге, үйретиге, кераға ухуюга ылсаллара олу сеппеттэх, уанна ирдебиллэх. Онуақа кинилери өйюр эдер педагогтар ассоциациялары үлелир сылақсын бейбейені кытта билсихерге опыт атастарға аналақ слет ытыллар. Эдер педагогтар бар, муындақ бұтын туарханға тақсы, хайды тақсы бағар, бұ образование қайсқаты, өйрағыры қайсқаты туарабины келдер еқпет туарханға. Эдер педагогтар маннык терехинтен элбаға билеллер, үйренеллер, опыттағы жуталлар уан арас ахаға сурогы ыттылар мастер-кластары көрдердүлер. Маныяқа үйренетчилер эмие интерехиней саңалы көрүлақ нестандартный уроктарға кыттыхан олус астынылар. Эдер жутал үчөйді кепсир болуқтақ, исхоғаның интоқтын, онна... Майгата еще и была в тахте, ханата. Слегка барата тогуханики кихи кыттыны ылла эдер педагог эрчимнях сатабыллах ураты көрюлях боллағына үйренетчи интерехин ордуктардар. Онон оғолорго холобур боллар курдук үлі барыяқтақ. Кинилері физической кықтарын тургутар сыллах көрдек старт күрехе ытылынна. Кихи ханга үлелей келлағына бәйті соғатоқ курдук сананар. Ол соғытық күрдік санам матын тұғығар бұл маңнық Сунтарская ассоциация молодых педагогов бар болын, бігігі өсі 200-500-10 сылға үлелі қалық бүттен әрінемін. Мұстыбыт педагогтар бұл көрсігіттен Сергяқсиен еннекетін тахарылақ үлелерге терек ұлдылар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жакускай осколаларгар кибер волонтердер үлеленерелер. Оғайым нетінді барығын бірайега бұйыл грант онны өйбілілі. Белетен әттіққа аспытсыл бұ программанан осколы ғолыры онлайн өреға аспыттыра. Кенлерттен сүрбе бастыңлары бұны делеғаны бейлері жарық терияқтыра. Ол күрдік бұкераққа көйемыд бігеге оғылыру интернет сетімегер қайдақ сөпкі. Интернет сетімінен туғанарға үйретебіт. Сүрбе оғану қабаммыд, кеннер үйреға хасыл жаллар. Беге біламыдығар пака 5 оскола бар. 5 осколаға барамыд оғылыр үйретек тәқпіт. Дворец үйренетчілергер әме үйрек ұйтылды бұта. Білігі нұрот жеті түріттеметі сүйіс сыллағы білігін беледі әтілер. Сихили, келер материалға көрім. Бүлүдәгі народ жететерілібіте сүйіс сылы болла, кенеуті өгестерін салғыр, сайынларар алғы сыңялан кейіне бүтін республикаға бір бастың үрелің білдер көстер тәрілді. Народ жететерілігіттен отчатағы бігетік олық сүйбуд үті өгестер үйетіе онна сайда тұралылар. Алғы сыңялан кейін егінен отут любительский формированиялар дақпыт, оны тағынан төт народный коллектив дақпыт. Пандемияға олырыр кеметігер онлайн формат, олы бітер күйер сетеміндің үлелен қамсан кәлбіті. Білінгі тұрғынан көрөтчүге 15 бірігін көңіл беренлер, ұжы офлайн форматқа үлелі қамсы көрөтчілер бітін өрді көтіте тұрабыт. Алғы сынялын кейін хен антон күхілғалар хен бір кәкке қандық бағар. Клубтарға балларын көрдік. Баллар ол көрдік беге материалны техническі базовыт өттіте мәліттөг, аварийне сестеянялақ, үлелі қамсы ғылырығы. Сүйіс сылың ордан бай опыттақ үрдік квалификациялағы специалистердәғ, иллә ғулахан коллектив, бүлі ұлығын онны қоратын сайдығыдығар бәйтін жоғыннақ қылатын күн бүгінгер лікілерсір. Манна ара сылларға әлбәқ үтекін жон үлелән аспыттара мантан кынаттанан республика ара сұмынлықтарығар айымнилақтық үлелейлер. Үлебін бақтым манна ағыла бұтым, анон бұл күліп мені иккестен болыр қолымыз. Мен мамы манна бейонтан таққылы үлелі әбді.
бастан методист, он тон клуб директора, он и, например, семья вот барта культура асыгынна. Огот түнен хайыннаралар боллар, манна бу клубка чей болады. Потому что билингу ёго оголок барта компьютер көкөхөн калла, бары жияг оларалар, телефон тудан бахаджалар, онан огону күске маннык ту хатарды ханады. Хем бир клубка, үнкү, ыры, каханда ханна дүзіп бәтсін бир бар болынады. Күн бүгін коллектив бүлі культуратын сайдыгытыгар үлелі хамны оларар усыран жоғыру сайынларыға бай опыт мүнюллан энекетін әдері кітті әйергеген аға састақтан үйерінен үйелағы үтіөні үксеті тұрар. Анна Васильева, Негенде Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Түрдін түйет сылуста төлелі әбіт Саха Республикатын үтіөліақ тренері Светлана Башарина Чурапчатағы Государственны институты хинағы спортивны бәлемнені кейінігер үрдік кластағы мастардары остол тенігер жарықтыр. Сегілі келер сюжетка. Чурапчатағы физкультура ұны спорт институтығыр остол тенігін отделенеті 2-5 сылтың үлелер. Манна бай опыттағы Саха Республикатын үтіөліақ тренері Светлана Башарина үгі сылдар ұсталарғыр әлбәқ спорт мастерер кандидаттары мастердары еден тағарды. Оттан күн бүгін үрді кластағы спортсменлері білімнер регионалны спортивный подготовқы кейінегер республикаттан ағыз спортсмені жарықтыр. Центр спортивной подготовки Республики Саха Ахылдыбыта. Бу Ахылдыбыттан өсі күшке бойыстар бұт әлбән оғылар жарықтара күйірбіте, спортивный опыттара әбілі біте. Ол 10 сеттерен 2-түнші 19 жылға 2 мастер етілі біте. Берім көракқа Россия спорды мастерінің норматын толар бұд. Сақын ұротын оңнюларын үсті гүлләк чемпиона, Республика қазылеті гүлләк призера чемпиона Михаил Калабысов бұ көріңе өсті да әлбәғе әреннерер бит кескілдәк спортсмен бұғытнан білдер. Неделя 5 жартынам. Уотара дох крос АПП рюкзак не дают, но там понедельник то не имеет. Ахил спортивный игр народа кетага писать зарбатура. Институт ситемнях вирахтенен кюскелелир. Олевете тюрпти селенетин бу спортивны тюрбетир бар чоранчик ого садаттан саглан Димитрий Петрович Коркин атан тюрпчитага ого спортивный школатыгар бу институтка кирелергер оголору белемниллер. Мен 6 класска нюрбаттан бутырчитағы спортшколаға бүйерінде кәлбедім. Анна бүйтерам барам бұл үргітші чифкиска кейдім. Білеген ұрсы ұспы спортсмені ола жауын. Бұ күрдік остол тенігін сайдыта Чурапчатағы Государственный институт онына үрді кластағы спортсменлер бәлемгер регионарны кейін көметінен өссе де үрдікі чипчаларды тақсия тұрдаға. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеті Чурапчы. Сонымы тетеннік.